Shalom Aleichem. Bapak Yahweh memberkati saudara sekalian. Malam hari ini saudara-saudara, saya akan menyampaikan satu materi yang saya beri judul energi negatif. Di dalam dunia ini saudara-saudara, itu ada dua kutub. Ada kutub negatif dan kutub positif. Ada yang baik, ada yang buruk. Ada malam, ada siang. Ada sakit, ada sehat. Ada damai, ada kekacauan. Itu dua kutub yang menguasai dunia ini. Nah, Bapak Ibu yang terkasih, sebelum saya lanjut untuk materi ini, saya ingin saudara ngerti dulu apakah itu energi. Tulisan energi ya, itu tidak ada di dalam kitab suci saudara. Sama seperti narkoba juga tidak ada. Tetapi bisa dipahami atau kita bisa memahami apa maksud dari kata-kata itu. Energi itu artinya tenaga. Energi juga artinya kekuatan. Energi artinya kemampuan benda untuk melakukan sesuatu usaha gerak. Jadi kita mesti paham dulu kata energi. Sehingga saudara tidak bingung kalau saya berkata energi. Energi itu apa? Ya ini di sini ada minuman energi yang dikenal dengan energy drink. Ini energi, berarti minuman ini memiliki tenaga kalau diminum. Begitu juga dengan generator ini. Generator ini juga memiliki energi. Seringkali memiliki kesatuan HP atau horsepower. Berapa ribu tenaga kuda. Nah itu satuan energi itu suka disebut seperti itu. Nah Bapak Ibu yang terkasih, manusia boleh percaya, boleh tidak. Tetapi kehidupan manusia itu akan sangat banyak ditentukan oleh energi-energi yang mengelilinginya. Mengapa? Karena setiap hari kita berinteraksi dengan begitu banyak orang yang rata-rata kebanyakan berenergi negatif. Energi ini sangat mempengaruhi kehidupan kita sehari-hari. Kesuksesan dan kegagalan hidup kita itu tergantung dari energi ini, saudara. Kalau orang di dalam dirinya itu terlalu banyak kutub negatifnya, maka secara hukum spiritual itu seluruh kehidupan orang itu auranya buruk. Saya tidak akan menceritakan tentang apa itu aura. Saudara boleh lihat di YouTube materi saya tentang aura. Nah, Bapak Ibu yang terkasih, jadi kalau seseorang itu energinya negatif, jangan harap dia bisa meraih kesuksesan. Kesuksesan yang saya maksud di sini adalah kesuksesan yang Bapa Yahweh berikan. Hidup damai sejahtera, hidup sukacita, bisa kumpul dengan keluarga dan sebagainya. Itu satu ketenangan. Dan jikalau kita memiliki energi yang sangat positif, maka kita bisa mendapatkan kesuksesan itu. Untuk masalah materi, itu bagi Tuhan, itu sangat gampang sekali, saudara. Kita harus tahu bahwa energi negatif itu bisa datang dari luar, tetapi juga bisa datang dari dalam.
Saya seringkali ditanya oleh orang, kenapa ya saya sudah berdoa? Katanya orang berdoa itu kekuatannya luar biasa. Tetapi kenapa rezeki saya, berkat saya sepertinya kok nggak ada? Yang dimaksud tidak ada itu ketika dia terima uang banyak, pengeluarannya pun banyak sehingga orang jadi bingung, loh saya itu sakjane ngeluarin duit itu larinya kemana? Sekali lagi penentuan keberhasilan hidup di dunia ini itu ditentukan oleh energi kita. Sekalipun saudara orangnya rohani, sekalipun saudara tukang doa, bahkan ditambahi puasa sisan, sekalipun saudara melayani pekerjaan Tuhan, tetapi kalau energi negatif itu begitu menggumpal dalam hidup saudara, saudara tidak akan bisa mendapatkan apa yang menjadi keinginan saudara sekalian. Nah, untuk itu saudara-saudara, kita akan melihat tentang energi negatif yang datang dari luar. Yang pertama adalah ketika saudara mendengar curhat orang lain yang berisi keluhan. Dunia ini semakin hari bukan semakin nyaman. Semakin hari semakin tidak menentu, sehingga bikin orang itu gelisah, apa yang harus dia lakukan juga tidak tahu, sehingga orang jadi panik, menghalalkan segala cara, itu energi negatif saudara. Nah, ketika orang itu curhat kepada kita, sebetulnya secara dunia alam supranatural, dia sedang mentransferkan energi negatif kepada kita. Cuman kitanya yang tidak ngerti. Makanya kalau sering kali orang curhat kepada kita, lalu kita tiba-tiba mau melayani kok malas, ke kehilat juga malas, maunya kumpul-kumpul kepada orang-orang yang enggak benar, itu tandanya ada transfer roh, transfer spirit, energi negatif yang menyusup masuk di dalam diri kita tanpa kita sadari. Yang kedua adalah energi negatif itu akan muncul saat kita mendapat ancaman. Di dalam kitab suci kita melihat ada seorang nabi yang begitu luar biasa. Dia baru saja membuat KKR besar yang tidak tanggung-tanggung seluruh Israel berbalik menyembah kepada Bapa Yahweh. Tetapi hanya karena diancam oleh istri Raja Ahab, yaitu Isabel, dia memberi utusan untuk menemui Nabi Elia. Dan Isabel itu berkata, coba kamu ngomong sama nabi yang membantai nabi-nabi saya. Kalau tidak besok akan saya jadikan dia seperti salah satu dari nabi-nabi saya. Coba kamu ngomong, temui Elia. Saudara, pada waktu ajudan ini menemui Elia dan menyampaikan apa yang disampaikan Isabel dalam wujud ancaman, maka Elia energi yang begitu positif tiba-tiba drop langsung total kayak aki di korslet, saudara. Energi positifnya hilang sama sekali, sehingga Elia melarikan diri ketakutan hanya satu orang wanita. Ini yang saya katakan energi yang datang dari luar. Kemudian yang berikutnya, yang ketiga, yaitu ketika saudara kedatangan orang yang marah-marah. Atau barangkali
rumah tangga saudara berisi dengan marah-marah. Itu energi negatif sangat menggumpal sekali di dalam rumah tangga saudara. Nah, saudara yang terkasih, ketika seseorang itu marah, maka kalau kita bisa melihat aura orang lain, maka kita akan melihat aura merah yang menguasai orang itu. Dan itu energi negatif. Kemudian yang berikutnya, ini yang datang dari luar ya, yaitu menyaksikan video kerusuhan, video pembantaian, bunuh diri, porno, dan lain-lain. Bahkan video horor itu bisa mendatangkan energi negatif. Kemudian yang berikutnya, ketika saudara dikutuki orang, baik melalui WhatsApp, BBM, maupun di Facebook. Nah, ini adalah merupakan energi negatif yang datang dari luar. Ya, oleh karena itu kita harus berhati-hati. Di sini saya berikan gambar, ada Facebook, ada Twitter, ada WhatsApp, karena di sana orang bersosialisasi. Nah, sekali lagi, sosialisasi kita dengan orang lain di kelompok yang tidak tepat, maka akan mendatangkan banyak energi negatif yang menutup hidup kita. Nah, saudara yang terkasih, salah satu keberhasilan dan kesuksesan Raja Salomo adalah karena Raja Salomo tidak pernah mau bergaul dengan orang yang berenergi negatif. Nah, itu adalah energi negatif yang datang dari luar. Nah, sekarang kita akan melihat energi negatif yang datang dari dalam. Yang pertama yaitu ketika seseorang merasa tidak mendapatkan kasih sayang. Kalau saudara punya anak, misalnya anak saudara itu 5 atau 6 atau lebih, kasih saudara kepada anak itu tidak boleh dibeda-bedakan. Sekali saja saudara membedakan, maka saudara memasukkan energi negatif kepada anak saudara. Apalagi kalau anak yang saudara miliki itu dalam keadaan cacat. Itu sangat berbahaya untuk keselamatan anak itu kalau dia tidak mendapatkan kasih sayang lebih. Artinya, yang memiliki kekurangan, disability ini harus dikasih perhatian lebih untuk mengimbangi anak-anak yang normal. Jadi sekali lagi saudara, energi negatif itu bisa muncul ketika seseorang merasa tidak mendapatkan kasih sayang. Berapa banyak saya sering menemukan kasus-kasus keluarga di mana anak memberontak kepada orang tua begitu hebat karena anak itu tidak mendapatkan kasih sayang secara semestinya. Kemudian yang kedua, ketika di dalam rumah tangga saudara ada pertengkaran, saya ingin saudara mempraktekkan apa yang saya ajarkan malam hari ini dan buktikan saja. Ketika energi saudara sudah betul-betul positif, bright, bercahaya, terang, maka secara otomatis berkat rezeki akan datang dengan sangat luar biasa di dalam hidup saudara. Saya tidak ingin saudara di Kehilat ini membeda-bedakan anak-anak saudara. Saudara harus memperlakukan mereka dengan perlakuan yang sama. Kalau mau membedakan,
berilah perbedaan lebih kepada anak yang cacat atau memiliki kekurangan, supaya memiliki perimbangan dengan kakak-kakaknya atau adik-adiknya, saudara. Sekali lagi, pertentangan di dalam rumah tangga itu bisa antara suami istri, orang tua atau anak. Saya pernah mendengar satu artikel, membaca satu artikel, saudara-saudara, bahwa ketika anak umur 1 bulan sampai umur 5 tahun, ketika anak itu dibentak oleh orang tuanya, maka akan ada ratusan ribu sel di otaknya yang mati. Sekali lagi, ketika anak dari umur 1 bulan sampai umur 5 tahun dibentak, maka akan ada ratusan ribu sel di otak anak itu yang mati. Tidak heran kalau anak itu dari kecil sering dibentak-bentak terus oleh orang tuanya. Maka di usia 5 tahun ke atas, dia pasti ketagihan untuk selalu dibentak. Dan itu sangat berbahaya untuk kehidupan anak itu sendiri, itu tidak baik, saudara-saudara. Kemudian yang ketiga, yaitu memendam perasaan dendam atau marah. Yesua pernah mengajarkan kepada kita agar supaya kalau kita mau berdoa, kita harus menyelesaikan dulu apa, saudara? Masalah kita dengan orang lain. Apa sih tujuannya? Kalau kita sudah menyelesaikan dengan orang lain, maka orang itu energi negatifnya hilang. Dan doanya pasti akan tembus sampai ke Samayim. Tapi kalau tidak, ya lihat saja, berkatnya ya asal gitu, saudara. Tidak ada berkat lebih, apalagi untuk meraih kesuksesan, mustahil. Di dalam kehidupan rumah tangga saudara, jikalau terlalu banyak gumpalan energi negatif, saya katakan percuma saudara bicara mujizat. Karena mujizat tidak akan pernah muncul dalam kehidupan rumah tangga yang negatif. Kemudian yang berikutnya, energi negatif itu muncul merasa orang tidak peduli dengan kesulitan hidupnya. Misalnya saja di kehilat kita ini. Ketika saudara menghadapi kesulitan ekonomi, pikiran pertama yang ada di dalam diri saudara itu apa? Cari utangan. Betul ya, saudara? Begitu ada masalah duit, cari utangan. Jadi pikiran yang pertama bukan bagaimana aku bisa menghancurkan energi negatif. Kenapa kok hidupku terus-menerus bersahabat dengan kemiskinan? Itu karena pikiran kita begitu menghadapi masalah selalu arahnya ke materi. Cari utangan dulu. Di mana orang bisa memberi utangan, nah itu yang jadi pergantungan hidup kita. Sekarang yang menjadi pertanyaan, ada enggak orang yang tanpa hutang bisa hidup kaya? Banyak sekali. Jadi kalau kita sendiri belum membenci yang namanya hutang, ya wes. Karena saya pernah ketemu dengan seseorang, saudara-saudara, ketika saya menasehati, orang itu menjawabnya dengan mudah, loh Pak Lukas, orang hidup mosok enggak boleh hutang. Saya bilang tidak. Saya katakan dari dulu saya menghadapi kesulitan sehebat apapun, saya tidak mau hutang sama jemaat. Karena itu akan membahayakan kehidupan ekonomi saya. Apalagi kalau sudah janjinya mendekati waktu, ya toh? Mendekati waktu. Jadi orang utang itu ibarat naruh bom,
waktu atau naruh silet di leher. Tinggal tunggu kapan belehnya, saudara. Itu kalau waktunya sudah sampai, ya sudah. Bomnya akan meledak. Sahabat bisa jadi musuh besar. Orang yang punya apa-apa bisa habis. Begitu banyak orang yang hancur karena rentenir. Ya, ini bicara masalah ekonomi. Kemudian yang kelima, yaitu peralatan elektronik yang ada di sekitar kita, itu juga bisa mendatangkan energi negatif. Di sini saya contohkan pesawat televisi. Ini pesawat televisi tabung ya saudara, yang lama ya. Walaupun bukan tabung beneran, karena pesawat televisi itu mengalami 3 generasi. Generasi yang pertama itu televisi tabung. Televisi tabung itu depannya tabung, belak dalamnya nggak ada transistornya, tapi lampu-lampu tabung di situ. Saya pernah belajar itu dulu, ya. Radio tabung juga ada yang gede itu, saudara. Itu wattnya kan besar pakai tabung, ya. Itu generasi itu hilang, sekarang muncul lebih kecil televisinya, yaitu televisi tabungnya masih ada yang disebut dengan CRT, cathode ray tube, ya, itu CRT ini. Ini tabung, tapi dalamnya sudah nggak pakai tabung, saudara. Dalamnya pakai transistor. Dan lebih diperkecil lagi IC pakainya. Nah sekarang muncul generasi ketiga, yaitu TV flat. Yang sama sekali tidak lagi menggunakan transistor yang gede-gede, tetapi semua menggunakan IC. Bendanya lebih kecil, kemampuannya lebih gede. Nah, televisi tabung ini, saudara, ketika kita masih memakainya, yang hitam putih, itu kan ada bagian dalam namanya flyback, yang bisa ngeluarin cahaya. Yang hitam putih, itu voltnya di dalam itu 18.000 volt. Jadi kalau saudara bawa test pen gini, dideketin ya di sini di dalamnya, nggak usah nempel bendanya, deketin aja test pennya. Test pen itu akan nyala karena itu radiasi, saudara. Ya, tetapi kalau televisi yang berwarna itu voltnya bisa 32 sampai 38.000 volt di dalamnya. Nah itu radiasinya lebih besar televisi berwarna. Tetapi sekarang dengan munculnya televisi flat, itu flybacknya tidak segitu besar. Bahkan kita nonton dekat saja, enak saudara. Tetapi yang saya ceritakan di sini adalah frekuensi WiFi maupun frekuensi yang ada di playback ini saudara. Sekarang kan muncul super WiFi, kecepatan tinggi. Nah itu semakin tinggi kecepatannya, itu semakin besar radiasi yang ada. Ya. Nah, saudara yang terkasih, komputer, gadget, sinyal WiFi dan sebagainya, dia memiliki frekuensi itu sekitar 2,4 GHz untuk WiFi. Saudara perhatikan, ini agak sedikit ilmiah ya, tapi saya berharap saudara bisa menangkap, karena saya ngomong nggak buru-buru, pelan-pelan saja, sambil saudara lihat gambar. Ya, komputer, gadget, sinyal WiFi itu sekitar 2,4 GHz. Ya, tahukah saudara bahwasanya peralatan elektronik itu memancarkan gelombang elektromagnet yang merugikan kesehatan kita? Setiap hari kita terus dibombardir paparan gelombang yang tidak kasat mata itu. Kenapa sekarang orang begitu mudah marah? Gampang sakit kepala, gampang mengalami kecemasan, gampang mengalami sedih dan takut dan lain-lain.
konsentrasi juga kadangkala kacau balau. Itu sebetulnya karena adanya gelombang-gelombang elektromagnet yang membombardir manusia. Saudara boleh percaya, boleh tidak, tapi itu fakta. Bahwa manusia itu banyak dibombardir oleh sinyal-sinyal sekitar 2,4 GHz dan sebagainya. Nah, inilah dampak dari munculnya energi negatif. Itu sebabnya segera bersihkan agar rezeki saudara mengalir dengan lancar. Amin. Ditambah lagi sekarang ada mesin HAARP. Mesin HAARP itu singkatan dari High Frequency Active Auroral Research Program. Nah, HAARP ini, saudara-saudara, alat ini itu dibuat oleh di Illuminati. Dan itu ada kaitannya dengan NASA dan dipakai untuk mengatur cuaca, saudara. Bahkan saking tingginya high frekuensi ini, saudara, itu bisa mendatangkan gempa bumi, mendatangkan tsunami yang besar. Bahkan banyak ilmuwan yang mengatakan bahwa tsunami di Aceh itu disebabkan juga oleh mesin HAARP ini, saudara. Nah, Bapak Ibu Saudara yang terkasih, sebelum kita lanjut, saya akan tunjukkan sebuah film yang sudah merupakan dalam tanda petik prediksi. Ini kan High Frequency Active Auroral Research Program, berarti ini kan frekuensi tinggi, saudara. Nah, kalau saudara mengikuti teknologi saat ini, maka orang akan berpikir, komputer itu kan hebat ya saudara, tapi bisa kena virus enggak? Bisa kena virus. Dan kalau sudah kena virus, jengkel kita saudara. Karena komputer itu akan kolap, tidak bisa dikendalikan. Virus itu macam-macam. Ada jutaan nama virus di dunia ini. Nah, yang saya ceritakan adalah, kalau komputer bisa kena virus, ini kira-kira bisa kena atau tidak? Sangat bisa sekali. Dan sudah ada satu prediksi videonya yang berjudul Geostorm. Ya, nah ini adalah merupakan satu gambaran dari pengatur cuaca yang kena virus, saudara. Apa yang bakal terjadi dengan dunia ini kalau pengatur cuaca itu kena virus? Kita akan saksikan, saudara. Skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, Ya, sampai di sini dulu, bisa dinyalakan lagi. Nah, itu adalah kalau pengatur cuaca mengalami kerusakan karena virus, saudara-saudara. Kira-kira kitab suci pernah nggak menulis seperti itu? Sudah pernah, ya. Kalau saya baca di dalam kitab 2 Kefa atau 2 Petrus pasal 3
ayat 11 sampai 13. Saya bacakan untuk saudara ya. Selanjutnya, dengan leburnya semua hal itu, betapa perlunya kamu untuk ada dalam perilaku yang kudus dan dalam kesalehan, sambil menanti dan menyegerakan kedatangan hari Elohim, yang olehnya langit akan lebur dengan terbakar api, dan anasir-anasir akan meleleh dengan terbakar panas yang membara. Dan sesuai dengan janjinya, kita yang sedang menantikan langit baru dan bumi baru akan yang di dalamnya kebenaran akan berdiam. Sampai di sini. Jadi unsur-unsur dunia ini akan hancur berantakan. Nah, oleh karena itulah kita dikasih nasihat untuk kita hidup kudus. Nah, sekarang saudara-saudara, kita akan melihat bagaimanakah cara mendeteksi energi ini di dalam kehidupan kita. Nah, ini saudara. Untuk mendeteksi hidup kita itu penuh dengan energi, itu apa sebetulnya? Bagaimana? Yang pertama adalah ketika perasaan saudara tidak nyaman, inginnya marah dan emosi. Itu berarti ada energi negatif yang mendekati kita. Ya, itu yang pertama. Kalau kita peka, oh ya ini ada energi negatif yang sedang membombardir hidup kita. Kemudian yang kedua, cara mendeteksinya yaitu tempatkan garam dan air di sudut ruangan. Saya kasih contoh saudara. Misalnya ini gelas, ya memang gelas, bukan misalnya. Ya. Ini gelas, saudara isi sepertiganya itu dengan garam, saudara. Dikasih garam sepertiga dari gelas itu, ya. Kemudian dikasih air kira-kira seperti ini, setinggi ini, ya, setinggi ini. Kemudian diaduk, ya. Kemudian gelas ini ditaruh di ruangan. Dan jangan digoyang-goyang, saudara. Biarkan itu di sudut ruangan atau di mana. Kira-kira didiamkan selama 24 jam. Kalau nanti airnya berubah, itu berarti energi negatif yang ada di rumah saudara, khususnya di kamar itu berarti penuh, banyak, saudara. Tapi kalau putih, nggak ada perubahan apa-apa, berarti clear, bersih. Itu biasa orang mendeteksi ruangan yang ada energi negatifnya. Nah, saudara yang terkasih, kenapa kok harus menggunakan garam? Karena ternyata garam itu dapat menyerap energi negatif. Berkali-kali Bapak Yahweh ajarkan ini kepada atau melalui nabi-nabinya. Dan di dalam kitab suci itu kita telah melihat di mana kitab suci kita itu menulis. Coba kita lihat di dalam kitab Wayikra pasal 2 ayat 13. Mari kita sama-sama buka saudara-saudara kitab Wayikra atau Imamat pasal 2 ayat 13. Dan setiap persembahan yang berupa persembahan sajianmu haruslah engkau garami, dan engkau tidak boleh menyingkirkan garam perjanjian Elohimu dari persembahan sajianmu. Haruslah engkau mendekatkan garam pada setiap persembahanmu. Sekali lagi, kitab suci sendiri yang menulis harus menempatkan garam. Maksudnya apa?
Maksudnya ketika bangsa Israel itu memberikan persembahan, itu harus dalam keadaan energi yang positif. Karena ada penyerapnya di situ. Ya, saudara-saudara. Kemudian di dalam kitab Shoftim atau kitab Hakim-Hakim, kita lihat di sana. Pasal 9 ayat 45. Dan Abimelekh berperang melawan kota itu sepanjang hari itu, merebutnya serta membunuh orang-orang yang ada di dalamnya. Kemudian dia merobohkan kota itu dan menaburinya dengan garam. Jadi jangan sampai saudara berpikir, itu kok aneh-aneh wae. Tapi kitab suci yang menulis, jadi kalau saudara protes, ya proteslah sama kitab suci, saudara. Begitu juga ketika saya dulu ingat ya, waktu saya masih kecil, ketika saya pulang dari kuburan, saudara, ngubur jemaat, saya diajak sama nenek saya, mak saya, saudara. Begitu sampai di rumah, nenek saya itu waktu saya kecil ya, kan saya sering dimandikan nenek saya, itu dia taruh garam di tempat mandinya, saudara. Saya berpikir ini kok dikasih garam ngapain ya? Jadi itu untuk mandiin, saudara. Ya agak asin kan, namanya juga garam. Tapi begitu sudah, baru air biasa. Ada apa ini ya? Saya nggak ngerti, saudara. Tapi setelah saya membaca kitab suci tentang garam, ternyata garam itu mengandung sesuatu yang luar biasa, yaitu bisa menyerap energi negatif. Dan bukan itu saja, kalau garam itu pekat, bahkan bisa membuat tubuh manusia, khususnya kulitnya, itu menjadi halus dan sehat. Makanya kalau saudara pergi ke Israel, mesti mampir ke Laut Mati. Nah, banyak orang yang waktu mampir di Laut Mati, mereka tidak jebur ke Laut Mati. Eman-eman, saudara. Nggak bisa menikmati sensasinya orang di Laut Mati jebur, bisa baca koran sambil tiduran di atas air. Karena garamnya itu begitu pekat sekali. Saya beberapa kali ke Israel, selalu jebur ke Laut Mati. Itu kalau sudah ya masuk ke air dan waktu keluar, itu biasanya orang nggak langsung bilas, tapi ambil lumpur, ya lumpur Laut Mati. Itu buat raup, saudara. Wajahnya penuh lumpur. Tapi kalau sudah itu, kan panasnya kan terik tuh. Biarkan saja sampai sedikit agak kering gitu. Tapi begitu sudah itu berdiri di pancuran, saudara mandi, itu kulit tuh bisa kelihatan halus banget, saudara. Ya. Karena begitu banyak mineral yang ada di situ. Sayang sekali ya, yang ke Israel, ada yang ikut sampai ke Laut Mati, cuma duduk saja nonton temennya jebur. Sayang sekali. Tapi ya sudah, tidak apa-apa. Nanti ada waktunya untuk Tuhan kirim lagi ke sana. Kemudian, saudara, kita melihat juga di dalam kitab Yehezkiel, pasal 43 ayat 24. Yehezkiel pasal 43 ayatnya yang ke-24. Dan engkau akan membawa ke hadapan Yahwe, dan imam-imam akan menaburkan garam ke atasnya. Mereka akan mempersembahkannya sebagai persembahan bakaran bagi Yahwe. Selalu unsur garam itu ada, saudara. Itu sebabnya saya menghimbau kepada saudara sekalian, kita kan sudah percaya kepada Yesua, sudah diajari akan kuasa yang ada di tangan kita. Kalau zaman dulu kan belum ada, saudara.
Ya toh, yang bisa melakukan itu hanya imam. Tapi sejak Yesua itu mati dan bangkit kembali, Yesua memberi kita kuasa. Nah, buktikan kata-kata saya. Ketika saudara mau memberikan persembahan, ibarat saudara menaruh garam, itu seperti ini saudara. Persembahan itu saudara pegang, ya saudara pegang, kemudian saudara genggam dan katakan, Bapa Yahweh, aku mengkuduskan persembahan ini. Dengan persembahan ini, damai sejahtera Bapa Yahweh mengalir atas persembahan ini. Dalam nama Yeshua HaMashiach, Juru Selamat kami yang ajaib. Masukin, plung. Terus pertanyaannya bagaimana kalau ada orang yang memberikan persembahan dengan menggunakan transfer uang, saudara? Caranya gampang. Begitu saudara mau transfer, sudah siap di depan ATM, saudara berdoa, Bapak Yahweh, saya akan transfer uang untuk persembahan persepuluhan. Nah begitu sudah, saudara katakan dalam nama Tuhan Yeshua HaMashiach, persembahan saya menjadi berkat untuk pekerjaan Tuhan. Trut, transfer. Nah itu sama saja seperti persembahan yang diberikan energi damai sejahtera. Bukan energi kemarahan. Iya kan? Kadang kan ada tuh pendeta-pendeta tertentu, ya mohon maaf, saya bukan mau menjelekkan pendeta, tidak saudara. Tapi ada pendeta-pendeta tertentu, kalau awal bulan, itu jemaatnya ditagih perpuluhannya. Kamu sudah bayar perpuluhan atau belum katanya. Saya bilang, ngawur ini pendeta. Kita hanya memberitakan saja perkara jemaat itu mau mengembalikan atau tidak, bukan urusan kita. Tetapi sekarang saya kasih cara seperti ini, saudara akan tahu nanti betapa hebatnya berkat yang akan saudara terima. Amin. Kemudian saudara, bagaimanakah caranya menetralisir energi negatif ini? Yang pertama adalah ambil kain yang bersih dan kebaskan tempat duduk orang yang membawa energi negatif. Saudara mungkin pernah mendengar Yesua mengajarkan satu ajaran yang orang kalau tidak ngerti dunia alam roh nggak akan paham. Yesus mengajarkan begini, kalau kamu pergi ke rumah orang dan memberitakan kabar baik dan ditolak, lalu disuruh apa? Mengebaskan debu, gitu. Kenapa? Karena ketika kita mengabarkan sesuatu kebaikan, namanya menginjil itu kan kabar baik, ya toh? Kita memberitakan kabar baik. Kabar baik tentang apa? Tentang keselamatan. Begitu kita memberitakan Injil dan ditolak, saudara tahu, itu penolakan orang itu membawa energi negatif, dia akan transfer ke kita. Tapi begitu kita mengebaskan seperti ini, itu energi akan hilang, saudara. Maksud tidak? Nah, oleh karena itu, kalau saudara kedatangan tamu, atau saudara kedatangan orang, mungkin saudara terjerat rentenir misalnya, kedatangan rentenir, kan biasanya rentenir itu kalau datang kan ngamuk-ngamuk, saudara marah-marah, ya toh? Begitu orangnya pergi, saudara cari serbet yang bersih, yang belum dipakai. Yang belum dipakai itu artinya belum ditaruh di mana, masih baru selesai disetrika. Itu kan masih bersih bukan? Belum dipakai bukan? Saudara ambil itu tempat duduk atau tempat di mana dia berdiri kebut. Sambil saudara katakan bahwa energi negatif pergi. Dan itu energi negatif akan pergi, saudara. Ya, sekali lagi kata kuncinya adalah alam supranatural itu cerdas.
Artinya cerdas adalah dia akan bergerak secara otomatis melakukan apa yang kita ucapkan. Kalau ucapan-ucapan kita negatif, isinya kutuk, sumpah serapah, maka energi alam supranatural itu dengan kecerdasannya dia akan menangkap ucapan kita seperti spon. Dia sedot, kemudian dia akan bergerak menuju ke hal-hal yang sifatnya negatif. Sampai di sini paham? Kemudian yang kedua, saudara-saudara, yaitu meditasi. Ketika saudara merasa ada energi negatif, cara paling gampang yang pertama adalah saudara tarik nafas yang panjang. Tarik nafas yang panjang. Hembuskan. Pelan-pelan. Lakukan itu terus. Ya. Kenapa? Karena mungkin saudara pada waktu itu sedang dimaki-maki orang di luaran. Kan tidak mungkin saudara bilang, "Stop, aku mau meditasi dulu." Kan tidak mungkin, saudara. Begitu saudara dimaki-maki orang, diam, tahan nafas, tarik nafas panjang. Tahan dan hembuskan. Jangan dengar suara orang yang memaki-maki, tapi dengarkan nafas saudara. Paham? Saya hanya ingin saudara praktek saja apa yang saya ajarkan malam ini. Dan saudara lihat semuanya akan berubah. Hidup saudara akan penuh dengan banyak mujizat. Percaya saja saudara. Untuk hal meditasi ini, lebih dalam saudara lihat sendiri materi saya yang sudah saya unggah di YouTube yang berjudul meditasi. Kemudian yang ketiga, keluarlah dan cari tempat yang nyaman dan tarik nafas yang dalam. Keluar saudara, kita mesti keluar. Apalagi, saya beritahu, apalagi kalau di rumah saudara itu banyak sinyal-sinyal macam-macam. Itu saudara harus keluar. Ya. Kenapa? Saudara pernah gak mikir? Kenapa kalau orang stres, ya, penat dalam bekerja, begitu pergi keluar ke pegunungan atau ke satu daerah yang nyaman, pemandangannya bagus, saudara bisa lihat pemandangan itu, ada rasa nyaman di situ. Pernah nggak ngerasain situ, saudara? Di rumah ini penatnya luar biasa. Rumah itu kayaknya tuh panas seperti neraka, nggak betah di rumah. Saudara cari aja tempat yang teduh, keluar dari rumah. Hindari energi-energi negatif, baik itu sinyal wifi atau sinyal-sinyal dari handphone dan sebagainya. Keluar, cari tempat yang tenang. Pasti saudara akan merasa lega. Pernah enggak saudara mikir, kenapa ya kok bisa seperti itu? Karena secara alamiah, bumi itu mengeluarkan frekuensi dengan sebutan Schumann resonances. Itu frekuensi ini itu antara 7 sampai 8 Hz. Tepatnya pada frekuensi 7,83 Hz. Hanya 7,8 Hz atau 7,83. Tidak sampai 10 Hz ya saudara. Nggak sampai. Padahal sinyal wifi berapa tadi? Itu 2,4 GHz. Kalau sama ini besar mana? Besar sinyal wifi bukan? Nah itu sebabnya ketika saudara pergi ke satu tempat di mana tidak ada sinyal apa-apa, saudara hanya menerima sinyal dari bumi yang jumlahnya cuma 7,8 saja. Ya. Dan secara hukum spiritual pernah dibuktikan, saudara. Coba saudara membaca di dalam kitab Melehim Aleph atau 1 Raja-Raja
Mari kita buka 1 Raja-Raja, pasal yang ke-19, ayat 12 sampai 13. Dikatakan demikian. Dan sesudah gempa itu, datanglah api, tapi tidak ada Yahweh dalam api itu. Dan sesudah api, datanglah bisikan yang lembut, dan terjadilah sesudah Elia mendengarnya, dia menyelubungi mukanya dengan jubahnya, lalu keluar dan berdiri di ambang gua itu. Perhatikanlah, suatu suara datang kepadanya yang berbunyi, apa yang engkau perbuat di sini, hai Elia? Pada waktu Elia sedang ketakutan, dia sedang menyendiri, di situ dikatakan ada gempa bumi, ada api, tapi hati Elia nggak bisa nyaman, saudara. Tapi begitu ada angin sepoi-sepoi, karena api itu kan energi negatif ya saudara. Orang marah itu kan warnanya merah seperti api. Nah itu akan membuat Elia itu menjadi lega. Dan pada saat orang itu frekuensi otaknya itu turun, baru kepekaan di dalam dunia alam roh itu sangat jelas sekali. Sekali lagi saya katakan, ketika seseorang itu menyendiri di tempat yang sepi, tidak ada sinyal apapun, HP juga tidak, di tempat yang teduh tenang, saudara itu hanya menerima energi dari bumi. Ya, yang cuma 7,83 Hz saja. Nah, ketika saudara ada dalam keadaan teduh seperti itu, maka pikiran kita itu dapat dengan mudah menembus dunia alam supranatural. Karena kalau terlalu banyak energi-energi negatif, khususnya sinyal-sinyal frekuensi elektromagnetik, itu akan mempengaruhi tubuh manusia, saudara. Kenapa? Karena manusia itu, menurut ilmu pengetahuan, 70% itu air. Betul tidak saudara? 70% itu air. Nah ketika air itu kena frekuensi, maka heksagonalnya itu kacau saudara. Saya akan tunjukkan sebuah video lagi yang membuktikan bahwa air ketika dialiri frekuensi di sebelahnya, maka air itu bisa berubah. Coba kita lihat, dimatikan lampunya. Nah, saudara lihat ini. Ini ada satu percobaan. Ini ada speaker, ya. Ini ada alat yang bisa memancarkan frekuensi. Lihat nanti. Itu air, ya. Nah, itu tanpa dialiri frekuensi. Sekarang dikasih 24 Hz, ya. Nah, saudara lihat airnya berubah. Ini airnya ngocor ke bawah loh, tapi bentuknya jadi begini, saudara. Karena dikasih frekuensi. Ini bukan sulapan, bukan, saudara. Tapi ini fakta alamiah. Ini loh, nih coba lihat. Airnya kan, dia turun ke bawah, tapi bisa zigzag kayak begini. Karena dia dihantam frekuensi. Ya. Nah saudara bayangkan kalau itu tubuh manusia. Bayangkan di luar ini kita ada berapa gigahertz. Luar biasa sekali, bukan? Berarti struktur yang ada di dalam tubuh manusia itu rusak, saudara. Makanya orang jadi sakit, jadi lemah, jadi stres, mudah marah, karena pengaruh-pengaruh gelombang frekuensi ini. Ya, ini kelihatannya ke atas ya, padahal ini ngocor ke bawah. Itu kan, ngocor ke bawah ya.
Ya, sampai di sini dulu. Nah, saya akan kasih pengetahuan lagi, saudara, mumpung ingat. Zaman anti Hamasiyah itu dikatakan dikasih microchip, bukan? Sekarang sudah dikembangkan bahwa orang tidak perlu pakai microchip, tetapi menggunakan jam, ya, jam tangan ini, ya, itu dikasih satu alat. Nanti saya punya videonya, cuman dari kemarin saya cari nggak ketemu, saudara, karena judulnya itu New Invention atau penemuan baru. Karena di YouTube ini banyak sekali penemuan-penemuan baru, termasuk drone segala. Drone kan biasanya yang kita tahu cuman Phantom, ya, ada lagi Mavic, juga dari Phantom. Sekarang drone itu jangkauannya gila-gilaan. Ada yang bisa sampai 40 kilo, ada yang 100 kilo. Nah, Bapak Ibu yang terkasih, yang saya ceritakan sekarang adalah sedang dikembangkan. Kalau microchip itu harus ditanam ke tubuh, kali ini menggunakan alat, cuman seperti jam begitu ditempelin, tetapi dia bisa bereaksi seperti orang ditancepin microchip. Cuma bedanya, kalau yang ini bisa dicopot. Nah, sekarang ini saya tunjukkan satu penemuan baru, yaitu teleponan nggak perlu earphone, nggak perlu pakai earphone, saudara. Yaitu pakai jam, cuma dipegang gini, dengerinnya pakai apa? Pakai jari telunjuk, ditempelin di telinga gini. Itu bisa kedengeran orangnya, saudara. Sayang videonya nggak ketemu, ya, belum ketemu. Karena saya sering nonton penemuan-penemuan baru begitu, ya. Cuman begitu saya ingat, aduh itu videonya di mana itu, ya. Karena invensinya kan banyak sekali, saudara. Tapi ini yang saya kasih tahu kepada saudara begitu. Nah, yang berikutnya adalah, yang keempat, bagaimanakah menetralisir energi negatif ini, ya? Jangan bergaul dengan orang yang berenergi negatif. Paham, saudara-saudara? Saudara berperilaku baik, begitu apa sudah dilakukan, tapi pergaulannya dengan orang-orang yang energinya negatif. Sami mawon, nggak ada beda, saudara. Nah, ini yang saya perlu sampaikan kepada saudara sekalian. Nah, saudara, ada ilmuwan Amerika yang membuat satu percobaan di mana ketika frekuensi berada di frekuensi tertentu, maka orang itu akan bisa melihat penglihatan-penglihatan di dunia alam supranatural. Saya akan tunjukkan kepada saudara tentang penemuannya ini, saudara. Ini ada di The Karolinska Institute di Swedia merilis peringatan pada tahun 2011 yang menyatakan wanita hamil diperingatkan untuk menghindari penggunaan perangkat nirkabel sendiri dan menjauhkan diri dari pengguna lain. Standar keselamatan juga mengabaikan perkembangan janin. Jadi di Institut Karolinska ini di Swedia sudah diadakan satu penyelidikan, saudara, bahwa seorang wanita hamil kalau dia sering terkena energi gelombang elektromagnet, maka akan mempengaruhi janin. Ada beberapa kemungkinan bisa mati, bisa cacat, ya, dan bisa jantung yang bocor dan sebagainya. Itu karena terlalu banyaknya nirkabel, saudara. Ya, jadi sebaiknya kalau punya bayi jangan deket-deket sama HP. Ya. Nah, kemudian ini, saudara, beberapa ilmuwan bergabung untuk menyelidiki fenomena mistis ini.
Mereka melakukan eksperimen di sebuah tempat yang paling angker di Amerika, yaitu penjara tua yang sudah lama tidak terpakai di daerah Eastern State Penitentiary di daerah Philadelphia, Amerika. Ini penyelidikan, saudara. Kalau saudara mau melihat videonya, itu sudah ada. Cuman saya mau putarkan videonya panjang sekali, 1 jam, saudara. Ya, jadi saya tidak putarkan. Itu penyelidikannya, itu luar biasa. Itu ada di, sampai masuk di majalah apa itu ya. Itu bahkan penyelidikannya sampai masuk di majalah National Geography. Nah, kemudian penyelidikan ini membutuhkan beberapa sukarelawan yang akan mengamati penjara angker itu. Para relawan yang terpilih haruslah orang yang tidak mempercayai hantu dan bukan orang yang penakut. Lalu, semua sudut dan ruangan di penjara yang akan digunakan untuk uji coba dilengkapi oleh berbagai jenis kamera inframerah. Ini kayak uji nyali kira-kira begitu, saudara. Ya. Detektor medan elektromagnet, sensor suhu, sensor audio dan video serta teknologi tercanggih lainnya. Para relawan tidak merasakan apapun, apalagi adanya fenomena kehadiran hantu. Mereka hanya merasakan udara yang dingin, namun pengap. Mungkin karena di dalam ruangan sel ini tidak ada sirkulasi udara, ujar salah seorang relawan. Ada pula yang berujar bahwa udara di dalam sel yang lembab menyebabkan kurang segarnya udara yang dihirup. Seperti bau yang tak sedap, ujar relawan. Ini masih logika semua, bukan? Ya, masih kejiwaan semua, saudara-saudara. Para ilmuwan menggunakan trik. Ya, ini ilmuwan yang mau nguji coba tadi menggunakan trik, yaitu apa? Memasang speaker dengan pengeras suara rendah. Tersebut nantinya akan diaktifkan dan akan bergetar di bawah indera pendengaran manusia alias infrasonik. Ini tidak kedengeran di telinga manusia, saudara. Makanya seperti nyamuk segala, itu bisa diusir dengan menggunakan gelombang ultrasonik. Tidak kedengeran, saudara. Tidak kedengeran telinga kita, tapi oleh telinga si nyamuk, dia tahu. Sehingga nyamuk itu tidak bisa mendekat, dia pergi jauh. Nah, sekarang kita lanjut. Ya. Saat pengeras suara dinyalakan, maka membran pengeras suara akan maju mundur dengan hebat. Namun, tak akan ada suara yang terdengar oleh manusia. Mereka, para relawan melaporkan bahwa entah kenapa kepala mereka agak pusing, jantung sedikit berdebar, bulu tengkuk dan pergelangan tangan merinding. Nah, ini sudah mulai ada reaksi ya. Bahkan ada yang melihat seperti asap yang keluar dari tembok. Malam itu begitu aneh, tidak seperti malam sebelumnya. Apa yang sebenarnya telah terjadi dengan mereka? Pengeras suara jenis subwoofer yang mengeluarkan gelombang frekuensi rendah, inilah penyebabnya. Kok bisa ya? Apa yang terjadi sebetulnya? Selama ada gelombang yang dapat menembus badan kita, maka gelombang tersebut pasti juga menembus dan mempengaruhi organ-organ biologis di dalam tubuh manusia, termasuk otak. Oleh karenanya, para peneliti yang juga ilmuwan itu sangat tertarik dengan fenomena ini. Apa yang menyebabkan pengaruh perilaku manusia dalam keadaan resah, tak nyaman, bahkan halusinasi, ternyata dapat dipengaruhi oleh gelombang frekuensi sangat rendah. Kali ini betul-betul dibikin rendah total, saudara. Dengan terpengaruhnya sistem keseimbangan dan kesadaran pada otak manusia itu, maka otak akan memerintahkan sel-sel tertentu kepada indera lainnya, seperti mata yang dapat melihat benda yang tak ada,
namun menjadi seperti ada. Lalu bagaimana datangnya frekuensi rendah di sekeliling kita? Secara alami frekuensi rendah dapat dipicu oleh getaran yang sangat pelan dan rendah, mulai dari dedaunan atau alang-alang yang tertiup angin, dari tetesan air yang jatuh, dari rintik hujan, dari putaran rendah kipas angin, dan dari apapun yang bersifat bergetar serta memiliki getaran yang sangat-sangat rendah. Nah, saudara bisa bandingkan dengan Elia yang merasakan ada Tuhan pada saat angin sepoi-sepoi. Itu secara hukum kitab suci sudah bisa dibuktikan, saudara. Ya. Jadi kita berada di tempat yang tenang, itu tuh dunia alam supranatural kita itu menembus, saudara. Ya, kita lihat sekarang. Akibat penemuan tak sengaja yang berawal dari penelitian tentang hantu, justru berlanjut menjadi penelitian terhadap mengubah dan mengatur perilaku manusia atau human behavior. Dan ini justru menjadikannya batu loncatan kepada teknologi-teknologi terkini. Jadi nanti manusia bisa jadi kayak robot, saudara. Diatur oleh orang yang memiliki frekuensi, tinggal akan diperintah seperti apa. Dan itu alat-alatnya sudah Illuminati miliki. Dan sekarang sedang disebarluaskan di seluruh penjuru dunia. Dan saudara kalau sudah berada di dalam lingkup mereka, kita mbok lari ke leng semut sekalipun, orang akan ketahuan, saudara. Nah ini foto-foto penyelidikan yang tadi saya sebut. Ini penjaranya. Nah, ini tempat-tempat di mana sukarelawan yang katanya tidak takut sama hantu dan tidak percaya hantu itu disuruh berada. Ini para ilmuwannya, saudara. Nah, ini dia menggunakan alat-alat yang seperti ini. Nah, ini dia para ilmuwan. Jadi orang-orang luar negeri itu kalau nyelidikin sesuatu nggak main-main ya, saudara. Betul-betul luar biasa mereka. Ya. Nah, ini mereka melakukan penyelidikan di tempat yang angker. Nah, sekali lagi kesuksesan kita itu terletak dari sikap kita. Semakin banyak energi-energi negatif yang ada di dalam diri kita, semakin jauh kita dari mujizat. Oleh karena itu, pada malam hari ini, saya mengajak saudara sekalian untuk kita menghimpun energi positif. Ya, kalau saudara memang tidak ada, cari supaya bisa memiliki teman yang mensupport hidup saudara di dalam doa. Tapi kalau teman saudara itu ucapannya saja sudah nggak baik, ya jangan diajak berteman. Itu energinya negatif dan itu akan merugikan hidup saudara sendiri. Saya yakin dengan kita mempraktekkan ini, pasti akan lebih besar mujizat yang akan saudara terima. Sukses besar untuk saudara. Bapak Yahweh memberkati. Haleluya. Включая блок номер 12, откуда поступало больше всего сообщений о призраках в этом мрачном месте. Он создаст трехмерное изображение тюрьмы с точностью до миллиметра. Сканирование поможет ученым вычислить местоположение любого объекта или звука, зафиксированного их оборудованием. Так они смогут увидеть, удалось ли им спугнуть хотя бы одного призрака. На экране ноутбука мы видим изображение нескольких мест, которые уже были подвергнуты сканированию. Хиггинс будет продолжать до тех пор, пока не соберет полную картину печально известного блока номер 12. Это подробное сканирование поможет ученым обнаружить и определить местоположение любых потусторонних шумов, температурных скачков или других часто упоминаемых свойств призраков. Оно также может дать им ключи к объяснению показаний очевидцев. Таких, например, как показания Чарльза Адамса, который водит экскурсии по этой мрачной тюрьме.
Я обернулся и увидел человека, призрачную фигуру, или как еще можно назвать, идущего по тюремному блоку. Затем он просто растворился в тумане. Заявления, подобные этому, поднимают вопрос, который уже многие годы волнует наше воображение. Существуют ли призраки в объективной физической реальности, отдельно от человеческого воображения? Этот вопрос никогда раньше не задавался в таком ключе. Для науки это реальная возможность поймать призрака. Тюрьма Eastern State начала работу 1,5 века назад. Здесь отбывали наказание 75 тысяч заключенных, и в первые 80 лет большинство из них в одиночном заключении. Узники не имели никаких контактов друг с другом, и совсем немного с охранниками. Свет поступал в камеры лишь сквозь маленькие потолочные окна, получившие название «Око Господа». Этого было достаточно, чтобы свести с ума даже самого закоренелого преступника. Но действительно ли доведенные до отчаяния узники стали призраками Eastern State, навсегда заточенными в этом массивном здании? Психолог доктор Джим Хуран исследует тюрьму вместе с историком Полом Кейханом, специалистом по мрачному прошлому Eastern State. Хуран хочет понять психологию этого места и как она может повлиять на появление здесь призраков. Тюрьма Eastern State. Громадное строение. Расскажите мне о нем. Оно длиной с городской квартал. Здание было построено в 1829 году, и это был первый раз, когда кто-то решил построить здание в соответствии с тюремной философией. И что оно собой представляет? Оно называлось Пенсильванской системой. Смысл ее был в попытке перевоспитания преступников. Считалось, что если поместить их в камеры и отделить друг от друга, в конце концов они выйдут на свободу лучшими людьми, чем сюда попали. По замыслу они должны были выходить, чувствуя себя по-настоящему исправившимися. Отсюда и название «исправительное учреждение». Я абсолютно убежден в том, что заключение в Eastern State наносило узникам серьезные психологические травмы. Потому что хоть пенсильванская система и была основана на гуманных соображениях, по сути, эта система была разрушающей. А разрушающая система в огромной каменной крепости. Корпуса Eastern State сходятся к центру, подобно спицам колеса. 15 тюремных блоков связаны между собой. За их стенами лабиринт из проходов и камер. В блоке номер 15 находятся камеры смертников. Многие провели здесь мучительные часы в ожидании смерти. Многие заключенные Eastern State содержались в полной изоляции в тесных камерах с массивными дверьми. Но у некоторых условия были еще хуже. Рядом с камерами смертников находятся подземные одиночные камеры без окон. Это подземелье настолько уныло, что некоторые сходили здесь с ума. Ад на земле. Теперь, когда мы знаем зловещую историю этой тюрьмы, расследование может вернуться к достоверным данным, результатам трехмерного сканирования. Давайте пробежимся по созданной нами трехмерной модели. Мы входим в тюремный блок через окно, которое сейчас находится позади нас. Видны малейшие детали, даже батарея отопления под окном. Теперь мы идем вдоль стен блока. Данные сканирования помогут команде ученых установить разницу между реальностью и массовой культурой. Включите телевизор, и на всех каналах вы найдете передачи об охоте за привидениями. Мы входим в усыпальницу. Напуганные студенты колледжей находят места с привидениями и начинают размахивать в воздухе видеокамерами и датчиками. Ребята, здесь очень холодно. И кажется, что они всегда сталкиваются с чем-то сверхъестественным. Но действительно ли найти призраков так просто? Дэйв Джулиано не входит в состав нашей научной команды. Но он исследователь паранормальных явлений. Многие называют его охотником за привидениями. Он неоднократно сообщал о том, что видел призраков в Eastern State, поэтому команда заинтересована в том, чтобы выслушать его и посмотреть, как он работает.
На самом деле он охотится за привидениями прямо сейчас. Мы проводим сканирование в разных местах в поисках каких-либо аномальных явлений. Он и его команда прочесывают блок 12. Нигде в этой тюрьме не было зафиксировано столько встреч с призраками, как здесь. Остальные стрелки опустились. Инструменты охотников за призраками – это датчики электромагнитного поля, инфракрасные камеры, температурные датчики и звукозаписывающая техника. Ладно, мы осмотрим несколько камер и посмотрим, что там есть. В основном это любительская аппаратура, но Джулиано утверждает, что она достаточно чувствительна для того, чтобы фотографировать и даже делать аудиозаписи призраков. Цель – запечатлеть реальные доказательства существования призраков. Используя этот индикатор в сочетании с цифровыми камерами, мы получили снимки по меньшей мере 4 призраков. И они имели форму человеческого тела? Да, они имели форму человеческого тела. На этих снимках ясно видно, что в дверном проеме или в конце коридора есть нечто, чего не было там раньше. Камеры ночного видения дают однотонное зеленое изображение. Вот почему многие видеозаписи с предполагаемыми призраками так похожи на кадры из фильмов ужасов. Но если оставить в покое телешоу с привидениями, могут ли научные технологии действительно помочь найти привидения? Специалист по инфракрасной термографии Джим Сефрин изучает возможности инфракрасного излучения в обнаружении призраков. Сефрин использует для своего анализа профессиональную тепловизионную камеру. Его оборудование фиксирует инфракрасное излучение в виде разницы температур. А в случае с призраками температура имеет большое значение. Многие охотники за привидениями считают, что их появление сопровождается охлаждением воздуха, появлением гусиной кожи или внезапным понижением температуры. Камера Сефрина фиксирует как тепло, так и холод. Более теплые участки отображаются красным цветом, более холодные – синим. Чтобы продемонстрировать, насколько чувствительна эта камера, я положу ладонь на поверхность стены на 5-7 секунд. Когда я уберу руку, вы увидите тепловой профиль или тепловой узор, возникший из-за присутствия моей руки на стене. Но камера может запечатлеть только изменение температуры на поверхности, но не в окружающем воздухе. Однако призраки обычно фигурируют в рассказах в форме дымки или тумана. И это представляет проблему для охотников за привидениями. Инфракрасные камеры не способны видеть пары, дым или туман. Даже дыхание человека может заблокировать передачу информации на камеру. Это несложно продемонстрировать. Когда Крис подойдет ближе, он выпустит из пульверизатора пару облачков сжатого газа. И мы увидим на экране черную область. Холодное облако. Это вызвано недостатком проходимости информации через облако газа. Иными словами, газ не фиксируется камерой. Он скорее блокирует поступление инфракрасной информации с поверхности, находящейся за ним. Газ холодный не обязательно потому, что у него нет поверхностной температуры. Здесь дело скорее в его малом коэффициенте прохождения. Любой объект с малым коэффициентом прохождения, будь то облако газа или призрак, если угодно, будет вызывать подобный эффект. Однако недостаточность инфракрасного сигнала еще не означает, что вы нашли призрака. Это просто значит, что сигнал чем-то блокируется. Так какие же факты могли бы послужить доказательством с научной точки зрения? Охотник за привидениями Дэйв Джулиано использует другие устройства для распознавания различных типов энергии – тепла, света и звука. Всего, что может свидетельствовать о присутствии призраков. Мы принесли разнообразные датчики электромагнитного поля. У нас есть аналоговые, цифровые, есть один сверхсовременный. Этот датчик считывает электромагнитный фон помещения. Электромагнитная энергия включает в себя свет, тепло и излучение. Поэтому почти все вокруг нас в той или иной степени порождает электромагнитные поля, которые могут отразиться на счетчике. Охотникам за привидениями нужны аномалии. Например, необычно высокие показания счетчика, которые внезапно появляются или исчезают. Они считают, что не имеющий очевидного источника электромагнитный поток может свидетельствовать о присутствии призрака. Но с этой технологией есть одна проблема.
Электромагнитные поля повсюду. Они создаются любым источником электричества. В этой тюрьме электрический ток течет по проводам в стенах, через розетки и выключатели. И все это порождает достаточно сильное электромагнитное излучение. На самом деле его порождают даже устройства, используемые самими охотниками за привидениями. Так же, как и аккумуляторы в их камерах и мобильных телефонах. А электромагнитные источники за пределами тюрьмы лишь добавляют помех. Так что если призраки и правда порождают электромагнитное излучение, как смогут охотники отделить их от посторонних помех? Поэтому практически все может вызвать скачки в показаниях датчиков. И это так называемое ошибочное срабатывание в виде пучков электрической энергии не обязательно говорит о присутствии призраков. Возможно, настоящая тайна скрывается в вопросе о том, из чего состоят призраки. Может ли это быть нечто иное, нежели атомы, составляющие другие земные материи? Мы можем представить себе, что призраки состоят из чего-то другого. Не из атомов, но из чего-то гораздо более необычного. Более необычного. И гораздо более пугающего. Я увидел, как все эти существа медленно выходят из стены. Слесарь Гарри Джонсон был напуган призраками, которые, по его словам, с легкостью проходили сквозь твердые объекты. Мне захотелось убежать, унести ноги оттуда. Астрофизик-теоретик Дэн Хупер применяет научные законы к анализу показаний очевидцев. Если они правдивы, и эти люди действительно видели призраков, это может бросить вызов законам физики. Позвольте мне на минуту забыть про свой скепсис и просто представить, что в подобном месте может обитать некая форма жизни, которая ведет себя так, как мы привыкли думать о призраках. То есть так, как привидения ведут себя в произведениях массовой культуры. Это ставит перед ученым Хупером фундаментальный вопрос: из чего состоят призраки? Из энергии, атомов или чего-то иного? И это будет означать, что эти сущности способны проходить сквозь стены. Сквозь толстые стены из камня и бетона. Значит, они должны быть способны проходить сквозь них так, словно это воздух. А если призраков можно увидеть невооруженным глазом, если они принимают любую физическую форму, даже дыма или тумана, то, как и большинство вещей во Вселенной, они должны состоять из атомов, составных элементов любой материи. Проблема этой теории заключается в том, что вокруг ядра каждого атома вращаются электроны. И эти электроны обладают мощной отталкивающей силой. Достаточно мощной для того, чтобы изменить направление движения любой другой материи. Именно поэтому твердые предметы не могут проходить сквозь другие твердые предметы. Так что же случилось бы, если бы призраки, состоящие из атомов, попытались пройти сквозь стену? Если представить, что призраки сделаны из того же материала, что и все привычные нам материи, то в этом случае они не могут проходить сквозь твердые объекты. Они будут остановлены, так же, как одна моя ладонь останавливает другую, или так же, как моя ладонь останавливается при соприкосновении со стеной. Вместо этого попытаемся представить, что призраки могут состоять из чего-то иного, не из атомов, но чего-то более необычного. Например, из частиц, известных как нейтрино. Их иногда называют частицами-призраками. Это их прозвище дано именно по той причине, о которой я говорю. С точки зрения науки, наиболее вероятно, что призраки состоят именно из этих частиц. Если бы призрак состоял из нейтрино, то в отличие от обычной материи, его частицы не были бы окружены электронами. Без слоя электронов эти призрачные частицы не несут никакого электрического заряда. А без заряда у них нет отталкивающей силы, способной не пропускать другую материю. Вместо этого они могут просто проходить сквозь всевозможные объекты, включая тюремные стены. Они проходят сквозь все. Именно поэтому их называют частицами-призраками. Фактически, если я подниму ладонь и подожду секунду, сквозь нее за это время пройдут миллионы нейтрино. Так что есть соблазн представить себе, что призраки, возможно, состоят из частиц, подобных нейтрино. И это позволяет им проходить сквозь твердую материю. Но здесь скрыт подвох. Если бы это было так, они бы не могли стать источником света или электромагнитного излучения. Тут мы возвращаемся туда, откуда начали. Мы не сможем получить от них никакого сигнала.
Призрак, состоящий из нейтрино, мог бы проходить сквозь стены, что объяснило бы случай со слесарем. Но его было бы невозможно зафиксировать при помощи оборудования охотников за привидениями. А в этом случае никаких научных доказательств существованию призраков быть не может. Тем не менее, сообщения о встречах с ними продолжают поступать. Я действительно что-то чувствую. Я почувствовал это, когда мы шли по блоку. Это была словно энергия, энергетическое поле, и мы прошли сквозь него. Энергия, как я уже говорил, словно металась из камеры в камеру. Говорят ли другие люди о том же самом, о мечущейся из стороны в сторону энергии? Да, и также у них случаются видения. Уголком глаза или позади себя они вдруг замечают что-то. Как и многие верящие в паранормальные явления люди по всему миру, журналист Чарльз Адамс часто ощущает поблизости присутствие призраков. Доктор Хуран проведет эксперимент на тему того, что психологи называют когнитивным искажением, или, простыми словами, силой внушения. Психология утверждает, что люди, которые верят в призраков, чаще сообщают о встречах со сверхъестественным. Доктор Хуран проводит эксперимент для расследования теории когнитивного искажения. Если гипотеза о когнитивном искажении верна, то мы столкнемся с тем, что людей с наиболее сильной верой и ожиданиями относительно встреч со сверхъестественным ожидают более глубокие и частые переживания. Посмотрим, так ли это. Хуран собрал две группы добровольцев. Каждый участник прошел тщательную проверку с использованием психологических анкет и интервью. Мы пойдем в ту часть тюрьмы, которую почти никто и никогда не видит. И у каждого из них разный опыт и разная степень веры в сверхъестественное. Хуран сообщил двум группам противоречащие друг другу факты. Одной группе он сказал, что в тюрьме часто происходят встречи с призраками, а другой, что эти встречи случаются редко или не случаются вовсе. Вы находитесь в разрушающейся тюрьме. Здесь многое угрожает безопасности ваших жизней, так что мы не можем позволить вам уходить слишком далеко. И если в любой момент вы захотите остановиться, дайте мне знать. Когда добровольцы окончили обход своих участков, сначала он проверяет группу, которая сообщила о частых случаях столкновений с призраками. Было отчетливо слышно, как кто-то что-то кричит. Я тоже была там и сказала: «Ты слышишь это?» Он ответил: «Да». То есть вы оба слышали одно и то же в одно и то же время? Так? Да, точно. Хуран опрашивает еще одного члена группы людей с сильными убеждениями. У Эммы было странное чувство в камере номер 14. Вот здесь, в этой комнате. Итак, вы пришли сюда, и что именно произошло? Ну, вот с этой стороны было гораздо темнее. Из-за этого я ощутила беспокойство. Мне как будто не хотелось поворачиваться к этому месту спиной. Это не было похоже на человека. Я не слышала никаких шагов. Это было скорее похоже на ощущение, как будто кто-то стоит рядом. Но не обязательно человек. Эмма была одним из самых занятных добровольцев сегодняшнего вечера. У нее самая высокая степень веры в сверхъестественное и самые сильные ожидания относительно того, что что-то должно случиться. Поэтому не стоит удивляться, что она испытала глубоко обеспокоившие ее переживания. Далее Хуран опрашивает другую группу. Ту, которая сообщил, что явление призраков маловероятно. Вы почувствовали что-нибудь? Я почувствовал только то, что в одной из комнат было немного холоднее. Вы чувствуете что-нибудь? Вроде бы нет. Ничего? Понятно. Случилось ли что-нибудь, о чем бы вы могли сказать: это было необычно? Ничего такого, чего бы не случалось со мной раньше. Но определенно все мои чувства были обострены, и сердце билось намного быстрее. Может быть, вы хотите уйти прямо сейчас? Ну, сейчас вы-то здесь, ребята. Но если бы вас не было, вряд ли я захотел бы надолго здесь задержаться.
На протяжении всего ночного исследования существовавшие заранее убеждения влияли на ощущения испытуемых. Группа, которой внушили мысль о наличии призраков, испытала более острые ощущения, связанные с присутствием необъяснимых сущностей. Это одна из главных проблем с анализом показаний очевидцев. Иногда восприятие и есть реальность. Другими словами, если ум во что-то сильно верит, тело реагирует так, словно это реально. Но почему же в таких местах, как Eastern State, так много людей чувствуют, что призраки существуют на самом деле? Может ли в самом окружающем пространстве быть что-то, что делает сверхъестественное реальным? Команда ученых начала готовить оборудование для грандиозного эксперимента по охоте за привидениями. В течение одной ночи они будут фиксировать все виды активности в тюремном блоке номер 12. Они надеются найти свидетельство присутствия призраков, и это место подходит как нельзя лучше. Блок 12 стал эпицентром сообщения о паранормальных явлениях в тюрьме. Но сначала они хотят получить ответ на один вопрос о явлениях призраков в этом месте. Я вошла в эту камеру, наткнулась на что-то, и в этот момент почувствовала, как будто рядом со мной что-то прошло. Доктор Джим Хуран и инженеры акустики Боб Бернс и Стив Эфрик хотят понять, почему из Eastern State поступает едва ли не наибольшее количество сообщений о призраках в США. Действительно ли они обитают здесь? Или же просто в самой среде есть что-то, вызывающее у людей страх? У них есть версия. Это не духи. Это звуковые волны. Ученые проверят гипотезу, согласно которой сверхнизкие частоты, или инфразвук, могут порождать пугающие отзвуки, которые и станут объяснением некоторых сообщений о встречах с призраками. Инфразвук – это своего рода гудение, услышать которое нельзя, но при определенных условиях оно может вызвать у людей ощущение, что за ними наблюдают. Беспокойство, тревогу, страх и другие отрицательные эмоции, часто ассоциируемые с подобными местами. Трагические события, угрызения совести – все это хорошо сочетается с идеей привидений. Техники сконструировали специальное устройство – инфразвуковой генератор. Его единственная цель – порождать звуковые волны сверхнизких частот. Сможет ли он также породить ощущение присутствия призраков? Инфразвуковой генератор устанавливается в тюремном блоке номер 11, блок 14 будет контрольным, без добавления инфразвука. Давайте пройдем по этой части тюрьмы. Добровольцы исследуют оба блока. И доктор Хуран посмотрит, будут ли различаться показания испытуемых. Я ожидаю, что испытуемые в обеих группах смогут что-то почувствовать. Но более интенсивные переживания будут у людей в блоке с инфразвуком. И снова были выбраны добровольцы с разным жизненным опытом и степенью веры в сверхъестественные явления. Все готовы? Пойдем. Замечательно. Если вы почувствуете что-то, о чем стоит рассказать, пожалуйста, оповестите нас. Пойдем. Доктор Хуран и участники эксперимента исследуют блок 14 без добавления инфразвука. Мы подходим к концу первого блока. Есть новые ощущения? В тюремном блоке без инфразвука впечатлений немного. Как у верящих в привидения, так и у скептиков. Сейчас мы пройдем в другой блок. И помните, не разговаривайте и наблюдайте за всем, что происходит вокруг. Готовы? Пойдем. Они входят в блок 11, где установлен инфразвуковой генератор. И здесь реакции становятся разными.
Эффект от инфразвука настолько силен, что я даже чувствую его. В том конце коридора еще ничего не было, но дойдя сюда, я ощутил вибрацию в теле. Уже здесь я чувствую тревогу, мне стало очень не по себе. Это удивительно, я знаю, что происходит, и все равно ощущаю дискомфорт. Посмотрим, чувствуют ли они то же самое. Я пробыл здесь всего 5 минут и уже чувствую себя подавленно и одиноко. Ужасное состояние. Понимаете, о чем я? Даже просто находиться здесь очень неприятно. Пока я шла к задней стене камеры, я почувствовала себя намного хуже, чем там. И еще я словно потеряла равновесие. Что вы имеете в виду? Я спокойно шагала и потом вдруг закачалась. Что это было? Здесь более напряженные и тяжелые ощущения, но когда подходишь к двери, оно словно немного спадает. Каковы ваши впечатления? Теперь я ощущаю печаль и темные тени вокруг себя. Здесь едва можно увидеть небо. Вы ощущаете это на эмоциональном или на физическом уровне? Здесь было очень одиноко и печально. Думаю, тот, кто сидел здесь, должен был действительно сожалеть о том, что сделал. Находиться здесь очень тяжело. Но как инфразвук может оказывать такое невероятное воздействие на людей? Устройство тюрьмы Eastern State делает ее удивительным естественным усилителем низких частот. Когда люди приближались к инфразвуковому генератору, срабатывала необычная физиологическая реакция. Хотя эти волны и безвредны, они проникали в тела людей, создавая вибрации в мелких костях внутреннего уха, нарушая равновесие и искажая звуки. В особых случаях инфразвук может даже повлиять на зрение, создавая вибрацию в глазах, вызывая необычные видения, в том числе искаженные образы и вспышки света. Очевидно, что инфразвук повлиял на органы чувств тестируемых добровольцев, даже на скептиков. Из-за него они испытывали неспокойные и тяжелые ощущения. Исследователи были потрясены. Этот опыт открыл им глаза. Это удивительный эксперимент. Я улыбаюсь, потому что мы не были уверены в том, что получится в результате. Мне попадались лишь отдельные отчеты о применении инфразвука, и я не был уверен, даст ли он достойное объяснение тому, что происходит здесь. Я под впечатлением. То есть то, что некоторые считают призраками, могло быть просто эффектом инфразвука. От гудящей внутри тюремных стен трубы или даже от шума проезжающего мимо грузовика или поезда. Ученые нашли правдоподобные объяснения большинству сообщений о встречах с призраками. Однако эти объяснения не отрицают существование призраков. Они просто предлагают альтернативные причины тому, что видят и слышат очевидцы. Теперь настало время для главного эксперимента – ночного обследования блока номер 12. У нас есть видеокамеры и самые разные замечательные датчики. Так что результатом всего этого изучения станет ответ на вопрос, происходит ли здесь что-то необычное. В надежде запечатлеть появление призрака, ученые устанавливают сложную систему из высокотехнологичных устройств. Здесь есть лабораторные инфракрасно-термографические камеры для фиксации изменений температуры. Детекторы электромагнитного поля увидят энергию призраков. Акустические датчики на всех 3 ярусах здания запишут любой звук, какой только сможет издать призрак. Плач в ночи или тревожные шаги. А камеры ночного видения устанавливаются в обоих концах блока, чтобы запечатлеть любого призрака, который мог бы проскользнуть мимо них, даже под покровом ночи.
Это своего рода западня из сверхсовременного оборудования. Тюрьма Eastern State была закрыта на всю ночь. Тюремный блок номер 12, в котором предположительно обитают призраки, начинен высокотехнологичными датчиками и детекторами. На следующий день команда ученых возвращается посмотреть, что зафиксировала их электронная система слежения. Получат ли они реальные доказательства существования призраков? Специалист по акустике Боб Бернс замечает нечто странное в аудиозаписи примерно в 3 часа 15 минут. Звуковой фон или уровень децибел менялся на протяжении вечера. Что-то странное произошло в районе 3 часов. Команда ученых смотрит, нет ли подтверждения акустическим феноменам в показаниях других приборов. Давайте посмотрим. Я установлю временной фильтр. Когда вы сказали 3:15? На инфракрасных снимках также есть нечто необычное в то время, когда были записаны странные звуки. Но призрак ли это? Вскоре после 3 часов ночи микрофоны записали инфразвук на границе диапазона человеческого слуха. Хотя датчики и камеры электромагнитного поля не зафиксировали ничего, это получилось у термографических инфракрасных камер. Рядом со световым люком появляется растущее голубое пятно. Более холодное, чем камень вокруг него. Может быть, это был призрак? Вот здесь есть заметный скачок. И это похоже на дождь. По своему опыту могу сказать, что примерно так выглядит график звука дождя, стучащего по крыше. У вас есть что-то, ребят? У нас есть область в районе светового люка, которая, на мой взгляд, похожа на влагу. Значит, это хорошо подходит под версию о том, что скачок в звуковом графике был вызван дождем, барабанящим по крыше. Очевидец мог бы решить, что это был призрак или привидение, нечто сверхъестественное. Жуткие звуки, внезапный перепад температуры, призрачное голубое сияние. Но показания приборов говорят о гораздо более обыденной причине произошедшего. Дождевая вода, просачиваясь сквозь трещины в окне, вызвала странные показания датчиков, оставив призрачный голубой след на термальных видеокамерах. Внезапное понижение температуры, теплопроводность. Просочившаяся дождевая вода быстро охладила каменные стены тюрьмы. Тюрьма и погода создали идеальные условия для возникновения того, что могло бы быть воспринято как встреча с призраком. Возможно, что в отдельных местах, таких как тюрьма Eastern State, при определенных условиях сама среда порождает физические стимулы, которые и становятся причиной подобных переживаний. Например, инфразвук. То есть тут уже дело не просто в человеческом воображении. Сама атмосфера места влияет на людей различными способами, о которых сами они порой даже не подозревают. Иными словами, для тех, кто видел или ощущал присутствие призрака, эти переживания были очень реальными. Команда нашла возможные объяснения множества сообщений о встречах с призраками. Атмосфера, место и даже сам человек может сыграть роль в появлении призрака. Но на данный момент призраки остаются необъясненным явлением в мире науки. Подводя черту, стоит отметить, что мы многое почерпнули из этого исследования. Существование призраков по-прежнему не доказано. Мы не знаем, что они представляют собой с научной точки зрения. И, возможно, не узнаем этого никогда. Они остаются тайной, как для скептиков, так и для людей, верящих в их существование.
Ученые еще будут искать объяснение призракам, бродящим в ночи. Программа озвучена студией АРК ТВ. Текст читал Игорь Тарадайкин. Ау!